injongo yethu yayikukudlalela ke kwibala elinye ibala laselifutha. Njengoko ndanditshilo kwigama ephelweni lapho ukuthi ibala laselifutha khange libe kwimeko erayithi. Besizamle kucela ke amancedo uba silungiselelwe but ke ngenxa yamaxesha kangekwazeke. Kuqhutyiwe ke msasazi wam kakuhle khona amagingxigingxi but ke yenzeka into yoba ke masibe siya kwi-finals today. Ndingabe ndimeko kolo cala msasazi wam. Okay, Nkosi kakhulu ke. Anjani amalungiselelo Sibonda for le mpelaveki? Malungiselelo mthathazi ame kakuhle kakhulu. Bayayazi nabantu bathembisile babazawuya emabaleni bayobukela abantwana babo. Nee-teams ke eziziya ku-final ziredi kakhulu. Ziredi kakhulu nazo imlowo nalo ufuna uwina mthathazi. Okay, ungasiqhayisela uthi zeziphi itim eziya kwi-final? Itim eziya kwi-final yi-Manchester United yaseSifunundile nesiduma ngabanye yangapha eBarkley. Iziya kwi-final mthathazi. Khasikhumbuze Councillor abaphumeleleyo kanye nebamkana amabhaso anjani? Abaphumeleleyo namhlanje i-first prize yethu ngu-4,500 imali leyo. Ibe yi-soccer kit, that is good 3-piece. Ibe yi-trophy, ibe yi-15 gold medals. Ibe yibhola, siya ku-second prize. Ibe yi-2,500. Ibe ngu-15 silver medals. Ibe yibhola. Siya ku-individual prizes. I-player of the tournament sawinika nje 300. Siya ku-top goals scorer ibe yi-300. Ibe yi-coach of the tournament yi-400. Ndicinga mani mengolo hlobo msasazi. Nkosi kakhulu ke xa sikunika nawe Sibonda nje ungahlaba ikhwelo kubahlali balommandla basondele bazobona ke i-finals enithembisa into yoba ke zaba kwizinga eliphezulu kakhulu namhlanje. Yes msasazi siyabacela abahlali ngakumbi abezangeni ezisondeleyo phaa koonyalasa amashungulu lowafutha. Mandithi ward 9 Gabalala bahambe bayobukela msasazi bake bayobukela nabanye abantu bakude msasazi. Beyosapota ke nabantwana babo ukwazi ukubakisa nabo xa kuthe kwakho iitumente ezinje bangenza ngolu hlobo nolu hlobo msasazi kuba ke le nto inesport ayikokudlala qha msasazi nembeko nokuba abantwana balibaziseke kwenzela uba bangangeni kule nto inezidakanyiswa notywala. Nkosi kakhulu. Amazokugqibela Councillor? Amazokugqibela njengoko uSibonda wam setshilo namhlanje zawushiyana ngotyafeso. Itim besicimba sawukwazi usifumana elayini ndisifumana elayinini zizawuphula sela namhlanje msasazi. Njengoko uSibonda setshilo siyabacela abahlali ndi-understanda ke msasazi wam namhlanje kubhujiwe eziwadini zethu kunemingcwabo even though bangake bangaphuma abantu kangangoko but siyabacela abantu bayosapota abantwana and ngumdla omkhulu. Usibona ke ngicimba kuyinabisile sitsho intoni ebangela ispoti iswe applies idiscipline yonke loo nto msasazi wam siyabacela kabahlali cela ndisapote kubo bawubukela abantwana babo. Okay, Nkosi kakhulu ke Sibonda xa ndikunika wenza amazwi okugqibela ndicela ke ugqithe kumba woba khange nidibane nemicelimngeni kuqala kweni tournament le izinto zokulimala kwabadlali okanye izinto zolwaphulo mthetho. Hayi msasazi iqhube kakuhle kakhulu i-tournament kange sibe nakulimala kwabadlali kange sibe nabudlongodlongo buyaphi. Isifundisile le tournament msasazi ukuqhubeka ukubheka phambili because sidibene singabantu bebengaqhelanga kudibana kwinto ezinje ubuyaqonda le tournament ibine-teams eziyi-16. Safunda kakhulu nesikhokhelo nabo bathe bamane baphazama kwinto ezinjengokuba etimini mhlawumbi kufanele ibe nesithethi sayo kwiitumente ezinkulu kanje ingabi ngugxupha bokuzawuthethwa umntu wonke. Sifundile kakhulu nabanye ndiyayiqonda nabangawinanga kodwa ikhona into abayawuphuma beyiphethe ukusuka kuleni tournament. Enkosi msasazi. Alright, Nkosi kakhulu ke mandinikhulule Sibonda ndiyabulela nakuwe ke Council. Masibulele msasazi wam.
Alright. Nkosi kakhulu. Mphulaphuli ke ngumkhono phambi kwentsimbi yesibhozo kusasa nje xa siqukumbela ke kwezemidlalo kulapho ke sihamba khona sitshekisha khona into yoba kwelaa cala lasentabethemba kulindeleke kubekho ke ikotelo Mpekeni phaa ke run eyawuthi iqhubeke. uMr Xola James unikeza ngeenkcukacha kubantu ke abafuna uba yinxalenye. Kunyaka sijonge at least imazimang beyi-500. Into izizawuqala ezola ntakethemba izela 50 phayana